Allez-y, monsieur les électeurs. Chers membres du jury, public, chers contradicteurs, l'avenir... Non, je rigole. Tous les hommes naissent libres et égaux, mais seuls les meilleurs savent se réveiller avant 2 heures de l'après-midi. La journée du gros dormeur s'articule autour de 2 questions. Comment vais-je tuer celui qui va oser me réveiller? Qui va oser me réveiller? Hormis ces 2 questions qui lui sont chères, le gros dormeur se fout de tout. Or, dans la vie, si ma mémoire est bonne, dans la vie, lorsqu'on se fout de tout, c'est soit qu'on n'a jamais rien eu, ou qu'on a déjà tout perdu. Les détenus incarcérés qui noient leur ennui, qui noient leur ennui et leur chagrin dans la bouteille de sommeil seraient sans doute d'accord avec Média, s'ils étaient réveillés. Dormir à outrance, c'est bien, ça repose, mais c'est mieux quand on a déjà vécu. Pire que d'être un gros dormeur, il y a être obligé d'aller dormir. Regardez ma mère. Quand j'étais plus jeune, il fallait négocier une vraie souffrance pour ne pas aller me coucher, pour ne pas rater les matchs du PSG. Elle m'empêchait de regarder les matchs sous prétexte que demain, je devais aller à l'école. Qu'est-ce qu'il fallait pas entendre? En grandissant, je me suis rendu compte qu'on disait aux gens de dormir pour un oui ou pour un non. Ton conjoint te trompe, va dormir. Ton conjoint te trompe, va dormir. La nuit porte conseil, paraît-il. Ouais, c'est vrai, la nuit porte conseil. Mais quand elle est blanche. Quand je dors. Si quelqu'un me donne un conseil, comment va-t-il rentrer par là pour ressortir par là si je ne l'ai pas entendu? Figurez-vous qu'on passe en moyenne dans une vie 25 ans à dormir. 25 ans. Ça veut dire, en gros, en plus de donner entre 5 et 10 ans de ma vie au droit, je suis censé donner 25 ans de ma vie au sommeil. Ça n'est pas question. Et là, une phrase d'un célèbre rappeur américain, dont je dirais son nom, Nas, me revient à l'esprit et trouve tout son sens. Jamais je ne dors, car le sommeil est le cousin de la mort. Les mauvaises langues diront sans doute que c'est un trouillard qui a peur de la mort. Je dirais que dans ce cas-là, nous sommes deux. Concernant l'intitulé du sujet, je distingue une plaisanterie de bien mauvais goût, destinée aux personnes de forte corpulence, ou pire, à celles qui sont lentes au démarrage. Le gros dormeur est-il un bon vivant? De là d'où je viens, le gros dormeur signifie le jeune homme qui prie de béguin pour une fille, c'est laissé devancer par un autre. C'est peut-être votre cas. Bien que pas disposé à donner 25 ans de ma vie à Madame Sommeil, je n'en demeure pas moins un bon vivant. J'aime les femmes, les pépitos, les rondeurs et les pizzas, mais pas celles du Crous. J'ai d'ailleurs un gros ventre comme vous le voyez. Je voulais vous poser une simple question, mon cher contradicteur. Vous pensez qu'en allant dormir un peu, il va fondre? S'il vous plaît, monsieur, par pitié. De grâce, même si vous voulez. De grâce. Ne confondez pas bien dormir et dormir beaucoup. Merci.